Awa haray musiɓɓe yiɓɓe, mi arta ɗo ngol laawol ɗo no mi wirno en non, on yaafoto. Haray ɗo kadi na direct mi woni e waɗude, ko o différé ɗo. Ko addimmi ɗo haray gogo ko weltanagol jamaa on. Battane ngo jaɓɓo waɗungo ɗo, ngo tawata en yiiɗo ɗum ɗo heewi en gite moƴƴa. Hay si tawi non min hari miɗo ngoƴa moƴƴa ko honno ɗum ɗo feƴƴirta, sabu miɗo andi fewndo ɗo ko no wattanirɗe yila wo ɓuri en moƴƴinde. Kono alhamdulillahi rabbil alamina feƴƴi e jam. Haray mi tokka kadi ka darinoɗen ɗon. Hiɗon anditi ka vidéoji an ɗi mi yewtuno, mi ɓurno dolnorde yewtugol fii kañum cellal lanɗo leydi meɗen ndin. Mi yewti kadi kin lekki ki o woni e gollitirde. Haray non kala ɓen ndaaruɓe jaɓɓo waɗungo ngo Maamu ka himiɗo nawni on ɗon, on yi'i lanɗo on ko waɗi ɗon kon, ɓurti on tabintinande an ɗon, si ko mi woni e yewtude kon, si mi hottoto tun woni mi wowla, e si tawi haray hino tippi e haqiiqa. Haray taw non ɗo yo mi yewtude tigi, tigi, tigi ko addimmi ɗo kon, mi faala en haray andinde yaltugol lanɗo leydi ndin tigi yewta nde yewtere ɗon, ko sabande ma ɗi vidéoji ɗi senditi ɗon, ɗi yehi ɗi hewtoyi mo. Ado non on senditude ɗi, mi andina on wondema vidéoji an ɗin hiɗi ndaareede Sékou Touré ya on ton. Hinaa non mantagol mi woni e yewtirde, ko andugol an wondema himiɗo mari ɓen tawɓe hino hewtinanoya mo, miɗo andi kadi ko homɓe woni ɓen, kono himiɗo acci ɓe ɗon. Sabu ɓe inna e français, garde tes ennemis de près, mais tes amis encore de plus près. Miɗo acci ɓe ɗon ko wona naɓa artira, ɓe hewtinoya mo ton kon ko tawata haray min mi waata no hewtinoyde. Ala kulli haal, seede on ɓay tun mi yewti fii cellal makko ngal ka fennugol lan, on yii ko ɗum woni o ɓeydi dose on moƴƴa ma ɓe ɓeydani mo dose on. O waɗi ɗin ɗi o waɗi ɗo, o codi dose on non ɗuuɗi pandi haa onon tigi on yii ɗo. Hakkille ɗen o waawaali anndude hay e l'hymne national on hino waɗude himo coda tun. Ɓay ko honɗum kii lekki woni ko ki waɗata no gasa haray on yehi Google ɓen yawɓe Google yi'i. Sa waɗi dose on, on tigi wonay tellement nerveux, tellement excité, o wona hannde kadi ko woni e waɗde kon ko yer ko o memmini wo o ɓuri hettude hakkil. So o deƴƴinike tun, nawnaare nden nde coowiray e nder makko, nde piɗɗorto nder ton no anndirɗon meselle haray no waɗa e ɓanndu goɗɗo. Risque on non, mayre on, ɗum ɗon mi yewtotaako on. Si goɗɗo eno pikeede ɗum ɗon, o yiyanoyay ɗum ɗon haray hoore mooɗon. Ala kulli haal, mi tawno hari ko yo mi muynito ɗon on seeɗa fii anndingol on kon ko mi yewtunoo kon, yo on ɓurtu yi'ude maandeeji muuɗum. Jooni non haray ɗo ko honɗum fewndi? En nanii ɗo haray hino yewtee fewndo ɗo wondema saakuuji maaro hino sennditeede e nder ɗin kartiyeeji seeɗaaji. Woɗɗi woɓɓe tawɓe haray ɗum mettiniiɓe ɓernde, ɓe nangi fuɗɗagol felugol yoga e ɓen tawɓe haray no hendaade ɗin saakuuji. Haray non ko addimmi ɗo ko anndingol en ko honɗum woni ko suumi ley ɗum ɗon. Mi anndintina en ɗo kadi seeɗa e kon ko feƴƴunoo 2010. Ɓay toujours no mi wi'iri en non, si en faala anndude ko honno dartortoɗen maa ko honɗum haanuɗen waɗude e ndee hitaande ɗo, ko en yiltito e nden hitaande 2010, piiji waɗnoo ɗin on tuma wattane yila e majji hikka ɗo. Mi yiltito ɗo histoire on seeɗa, mi anndintina ko honno Alpha Condé waawiri hewtude e nguu laamu, ko honno 18% makko on wontiri kon ko woni ɗo o ari e nguu laamu. Hiɗen anndi hay si o wujjii, ko o wujji kon, kono woodii ɗin ɗi o golli e nder muuɗum, kanko e ɗimmooɓe makko ɓen ka Arc-en-Ciel, si o waawi heɓude o moyen jaɓeede e juuɗe ɓen tawɓe ko ɓe Basse-Côte ɓen. Hiɗon anndi si en yiltitike en 1984, fewndo coup d'État Jara on, fewndo président Ahmed Sékou Touré, Allah innu mo yaafo, fewndo ka o feƴƴinno, coup d'État waɗuno hitaande hikkunoonde ɗon nden, tawnde nden ko ɓe inna on coup d'État Jara. Hiɗen anndi non après on coup d'État, e wooduno yewtere nde kañum Allah hinno Lansana Conté waɗuno inni Won Fatara. Ko ɗum woni on tewi. Nde yewtere e ɓen tawɓe aray ɓe bonnanooma on tuma e nder leñol maninkaaɓe ɓen, soosooɓe ɓe tawooɓe ɓen haray ko e ngol leñol ɗon kañum Lansana Conté iwi ɓay haray ko leƴƴi leƴƴi jooɗira. Ɓe huluno yo taw si feƴƴi kañum Lansana Conté maninkaajo artii ka laamu wota on maninkaajo yotto ɓe kon ko waɗnoo. Donc hari ɓe huli. Hay si ɓe hulaa hari ɓe laƴiti. Jooni non, ɗen anndi deuxième tour yawno haa tawi hannde kadi ko hakkunde on pullo kawtaljo maɓɓe, e on maninkaajo kawtaljo maɓɓe, ɗimmoojo maɓɓe kadi fahin. Ɓe fow ko musiɓɓe maɓɓe, ɓay ko ɓe Gineyenɓe. Kono hari si innaama suɓagol hakkunde ɓen ɗon ɗiɗo, hino tanƴinanoo ka anngal faamugol maɓɓe wonndema hinaa leñol ngol woni kañun woɓɓe e maɓɓe, si inanoy ɓe suɓo, ɓe wawno haray suɓaade kañun on kandidaajo pullo on. Kono ko honɗun waɗi? E nder kon ko ɓernde maɓɓe tawi hino laƴiti ɗon, hiɓe huli hakkunde on tawɗo hiɓe anndi mo seeɗa, o wondi kadi e musiɗɗo maɓɓe on Lansana Konte, on tawata mo ɓe annda, tawo on kono hino yewta yewtere maɓɓe nden, hino wondi kadi e woɓɓe tawɓe ɓen ko e nder maɓɓe, e nder kon ko ɓernde maɓɓe laƴiti ɗon, hari ɓe yewte piiji ndan. Aranun ɗun wondema ɓee Fulɓe ko aruɓe. Ɓe immike ɓe arii Fuuta Jalon, ko Jalunkooɓe wonnoo ton, ɓe raɗike ɓen. Ɓe arii leydi Sooso ɗoo, ɓe fuɗɗorike ɗoo addugol haɓɓa haɓɓere goro on werniiɓe ɗoo haa hannde ɗoo ɓe gaynii sooditude leyɗe mooɗon fow. Ɓe raɗike on ɗoo haa woɓɓe e mooɗon hewtoyii Kaasa, woɓɓe e mooɗon jooni yaltii Madiina ɗoo hino jonnitireeɗe leyɗe Senngo Kooyaa e Dibreka. Ɓe jokkitii on ton kañun kadi hiɓe soodude, ko ɗun woni si yehirii nii yahay haa hannde kadi haray onon ko Sarlon wonɗon e hootoyde maa ɗun Gine Bisaawo. Tawi hiɓe yewteede ɗun, hiɓe naadeede ɗun e ko'e maɓɓe. Yewtere goo kadi nde ɓe wonnanoo e yewteede nde tawata on nanii yoga e muuɗun, ko ko ɓe wonnanoo wi'eede ɓee Fulɓe hiɓe ɗuuɗi, ɓe ɓuri on. Hiɓe ɓuri on marde kaalisi. Si ɓe yehii haa jonnaama laamu ngun, hannde kadi fii mooɗon onon, ko onon woni e tawaaɓe ɓen ɓurɓe fanɗude ka leydi ɗoo, ka adadu, yahay haa fii mooɗon on ɓe mulay on. Ɗun kadi hari hiɓe yewteede. Watti ɗon non honɗun kadi, ɓe yeetaa wondema ɓe'e hiɓe anndi onon ko yer ko yaltuɗo woo ɗaɓɓoyɗon yer ngol, ngel nguuree mooɗon on. Kamɓe non hiɓe waawi wonde balɗe 10, yontere, lewru, maa hitaande hara ɓe yaltaali, kono haray no woodi ko ɓe ñaama. Aree tawton men menen, kala ko waɗuɗon men meɗen yeggiti, menen men ñamminay on, en yurmondiray e yer kon ko woodi ɗon. D'ailleurs, menen laamu amen ngun ko socialisme. Ko honɗun woni ɗun? Ko yo fow gollu, fow senda. Hinaa yo fow gollu, gooto hendoo ñaama, maa ɗun yer on golluɗo woo kañun tun ñaama. Ko non ɓe firirannoo ɓe. Jooni non miijitee ɗoo moƴƴa contexte on. Ɗii ɗoo fow hawtondirii, goɗɗo yeetaama ɗi. Tawoowo ɓernde makko hino laƴiti seeɗa, ko honɗun e mun o suɓotoo? Ɗii ɗoo haray ɗi waawa battinde. Fewndo non ka tawata ɗon ɓernde maɓɓe hino laƴiti, Alpha Condé ɓay ko o ƴoƴuɗo, o ari o yiidi e kañun ɓee Libaneeɓe, tawɓe ɓen, mi yiltitoo ɗon kañun kadi e toɓɓere hittunde, goɗɗo e maɓɓe on, tawɗo on ko on ɓuri mawnude e maɓɓe, ɓurɗo hiɓɓude mo, ko tawnooɗo ko e nder transport on o woni. On non compagnie makko hari ko concurrent e on compagnie wi'eteeɗo Dalen Transport. Ɗen anndi non société Dalen Transport on, hinaa Alhaji Sellu Dalen woni ko jeyi mo. Kono ɓay tun innde hoɗo maɓɓe ngon, ɓay ko iwɗo Dalen woni ko jeyi, tawɗo kadi no gasa hino jomondiri e maɓɓe, sabu ko tawata on compagnie de transport ɗon kon hino mari innde, tawnde nden ko innde hoɗo maɓɓe on, tawi on konkiranjo libaneejo ɗon hino tanƴini haa ka takko fellet, wondema si Alhaji Sellu hendike laamu, kanko ɗin kontraaji ɗi o joginoo fow o perdayno ɗi. O immii o yehi o yiidi e kañun Alpha Condé, o fewjani mo wondema kanko o wallitoto mo si tawi mbuuɗi alaa, ɓe wallindira haa laamu ngun heɓoo, ɓe sendoda jawdi ndin. Nden fewjoore nde hewti fewndo tawata hari Alpha Condé no hatonjini moƴƴa e mbuuɗi. Sabu annditen 2010 hari hinaa marnooɓe kaalisi wonnoo RPG Arc-en-Ciel. Hari ko wonnooɓe e toraade. No woniri non partiiji ɗin fow on tuma hari no toraade. Kono ka senngo ballal, hari kañun UFDG hino marnoo wallitotooɓe ɓuri ka kañun Alpha Condé marnoo. Sabu buy hari no tanƴininoo takko ka pellet wondema ɓe feƴƴay. Jooni non, Alpha Condé heɓii on opportunité ɗon, yo goɗɗo tawɗo haray ko kummaluujo e kañun hoɓɓe Libanais ɓen ɗon, e ɓen tawɓe ɓe wonti hannde kadi Guinéen ɓe, ɓay wano on ɗon ko Libaneejo tun ka origine, kono ko Guinéenjo laaɓuɗo. Mo mi yewtataa ɗoo hannde innde muuɗum, kono buy e muuɗum anndoyay ko hombo, maa ɗum waaway faamude, ɓay si ɗenngal toowii hakkil soray. Kanko ɓay o fewjanii ɗum ɗon président Alpha Condé on tuma candidat, o jaɓi ɗum ɗon. Warin o daraaki ɗon tun, o inni kadi o yahay o yiida e kala ɓen ɗimmooɓe makko tawɓe hiɓe anndi si tawii tun ka hakkille maɓɓe pullo hendike laamu, haray kamɓe fii maɓɓe on lannii ko yaltinteeɓe. Ko ɗun woni ka hakkilleeji maɓɓe. So wattanno yila on tuma ɗin magasinji ɓurɗi ɗin, ɗi tawaynoo ko Libaneeɓe woni e nder muuɗun, on tawayno solde no waɗaa ton, hari ɓe ndaarde tun no ɓe yeeyira ko ɓe mari kon. Sabu waɗaama ka hakkil maɓɓe, si lanɗo pullo arii e laamu ngun tun, si pullo ƴettii laamu ngun, hannde kadi haray o jonnay woni monopole on fow, kañum ɓen fulɓe. Donc, kamɓe haray ko raɗeteeɓe yaltina. Ɗun waɗaa ka hakkille maɓɓe. Ɓe hoolii ɗun. Donc, ɓe deesidi kamɓe kadi, wuuree maa maayee, si jawle maɓɓe ɗen haaɗay e ɗun ɗon, ɓe wallitoto. Mi lintay ɗoo ɗiɗo e nder maɓɓe, ɓe tawata haray naa hooreejo on, kono ɓe tawata haray on waaway anndude. Ko Tafagi e GI. Ɓee ɗoo ɗiɗo ko kummaluuɓe ɓurɓe e toowude ɓen, hay si mi lintaali oo ɗaa on sabu respect ko mi marani mo kon, ɓay ko mo mi huuwondirno e mun seeɗa haa e saa'i. Mo tawata miɗo anndi kadi, hinaa wondema ko neɗɗo bonɗo. Naa non fii ɓay haray meɗen weldi, kono miɗo anndi ko maa kon e ko an kon, ko ko an kon taw mi adotoo suɓaade. Kon ko waɗi ɗon, kon ko instinct de businessman. E maanaa on tawoowo ko ɗaɓɓoowo, si himo ndaarude taw ko ko hoore makko kon o ndaaranta. Donc hari c'était une question de survie, ko maa o waɗira non. Hay si tawii yeeso ko waɗitoy ton kon, hinaa ko tawata haray hino yelaa, kono fewndo ko o waɗaynoo ɗun, hari ko maa o waɗira ɗun fewndo on tuma. No woniri non ɓen iwtirnooɓe kadi, ɓaawo Alajji Sellu, ko ɓe wonnoo e waɗirde kon kadi, ko hoore maɓɓe kadi ɓe wonnoo ndaarande, hay si ɓe tanƴinii leydi ndin kadi, haray ndi ɓuttay. Ala kulli haal, wooduno ɓen hawtindirɓe jonnindiri juuɗe, e ɓen tawɓe kadi ko Gineyenɓe tigi, particulièrement Fulɓe ɓe tawata haray hiɗon anndi ɓurɗo on lollude e maɓɓe ko kañun Alajji Mamma Saliou Keñeko, si naa mi faayu, jogiiɓe société Sonoco on. Ɓe tawɓe ɓen ɗon kañun kadi on rôle mo ɓe joué ɗon, ko rôle mo tawata hinaa nden ñande fuɗɗi, gibi tan Seeko haa tan Lansana Konte. Hino ton ɓen tawooɓe ko Fulɓe wonnooɓe e wallindirde e laamu ngun, ɓe tawata kadi kamɓe kadi ko fii hoore maɓɓe on ɓe wonnoo ndaarande. Donc kon ko ɓe waɗi ɗon kon kañun kadi haa ɗon on hari bona. Ɓe wallitii mo, ɓe ƴetti risque njano, sabu hari no ɓuranoo tanƴineede on tuma ɓen wallitinooɓe Alajji Sellu, ko ɓen ɗon haray ɓurata heɓude. Élection ji ɗin non jooni ɗoo yo ɗi waɗu, ɓee ɗaa kamɓe ɓe mottondiri ko ɓe jogii kon, ɓe ɗaɓɓi ñaameteeji, nguureeji tawooji haray maaro no tawaa e mun e ndebban. Jooni non ɗoo ɓe arɓe hewtinoya ɗun, hewtinteeɓe ɓen hari hino wa'i wa si hino hutitii maa ɗun hino woɗitii seeɗa. Kono ko honɗun waɗi haa ɓe jaɓi? Ko ɗoo non woni ko tigi tigi on ko mi faalaa en yewtude fii muuɗun kon. Entre deux tours ji ɗin, ɓay tawi élection on retardii moƴƴa, wooduno on leader jo fewndo on tuma mo mi yewtataa ɗoo innde muuɗun, yawnooɗo waɗi conférence de presse, e maanaa o nodditi kañun ɓee yewtooɓe journaliste ɓe, o menaci, o wi'i, o kambi, o inni si tawii tun élection ji ɗin organisaaka, ɓe lanndoto kañun njulaaɓe ɓen fow yo ɓe fermo buttikji ɗin haa ñande organisa. Nden yewtere, hay si fondo mayre on nun naayo bonu, nden yewtere wooduno ko nde bonnani moƴƴa électorat on. Sabu ɓay ɗun ɗon hannde kadi yewtaama, ɓe nani, ɓen tawnooɓe hari no sowonsinde ara inna jokkee men menen tawon tewto ɓe tawnooɓe ɓernde mun no laƴiti, ɓe ari ɓe yeetii ɓen honɗun? Ɓe inni, "Awa, yii ko men yeetinoo on kon. Hiɗon waɗani e ɗiɗi, hiɗon sikki ɓee Fulɓe ko ɓe yiɓɓe mooɗon, kono ɓe'e, si ɓe hendike ɗoo laamu, ɓe waray on heege." O yii déjà hay ɓe laamaaki taw ɓe fuɗɗike hollugol on annuyeeji maɓɓe bonɗi ɗin. Nde yewtere ka nde wannoo ɗon, ɓeyditii e mayre ko kañun Alpha Condé ari wi'i, "Min ko mi ɓiɗɗo mon, ko onon woni neene la an on, jogitee lan dankoɗon lan, annditon ko min woni wallitotooɗo on, sabu ko min woni moƴƴintinoowo hakkunde ko bonunoo kon ka leñol an, baaba la an e neene la an." Ɗin ɗiɗi ɓay ɗi hawtondirii ɗon hannde kadi, tawi alaa ka ɓe yiltitoo ɗon. Annditon non fewndo on tuma har no woodunoo mouvement wi'etenooɗo Woñ Yete Fee, ko ɗun ɗon woni fii meɗen on. Hannde kadi ɓe wooraali, ɓe immii ɓe wootani kañun Alpha Condé. Ko nii histoire on waɗiri haa ɓe yiltii ɓaawo Sidiya. Sidiya waɗi alliance on, kono tawi no goɗɗo wi'irnoo lan ñannde goo, ko kamiyowal ngal fokkiti donngal ngal fow accaa ɓaawo. Ko ɗun no waɗi donngal ngal waɗi, ko kan haala ɗon wonnoo ko waɗi ɗun. Jooni non sifa ɗun ɗon kadi no fokkiti ɗoo si en wattanaali la. Mi wowlataa ɗoo haray ɓen tawɓe hiɓe eɓɓi innugol ɓe rewriray ɗon e nga'al kadi, ɓay miɗo anndi hinaa no bonira ɓe eɓɓi, kono si ɓe wattanaa ayla ɗun no waawa en bonnande. Jooni non hannde ɗoo maarooji no sennditeede no mi wi'iri non, ɓay ko ɗun ɗoo wonnoo ko fuɗɗorɗen yewtere nden. Ko honɗun waɗi si kon maaro hino sennditeede? E ko honno kadi, e honto kadi kon maaro wonaa e sennditeede? Wattanon ɗoo no yila moƴƴa e yewtere nden. Sabu mi yewtay ɗoo goɗɗi, goɗɗi ɗin mi misa ɗi, maa mi adda ɗi haa e nokku fii yon faamu. Maaro kon ko wonaa e sennditeede ka ɓuri e lollude ton ko terlen Matam on. Jooni non yaltugol ɗoo wi'a, ɓari ndoo wi'a, ɓen wonɓe e ƴettude kon maaro, hiɓe ƴettirde kon maaro ɓay ko weelaaɓe, maa ɗun ɓay ɓe alaa lasiliyaagal, hinaa marɓe liimaanu, ko faljere njande non. On anndaa ko honɗun kamɓe ɓe yewti ton. On anndaa ko honɗun ɓe eɓɓi ton e ngaal, ko tawata on ŋalɗay e ngaal anndon. Soosooɓe ɓen Lagine fow ko kamɓe ɓuri ƴoƴude. Ko kamɓe ɓuri marde hakkil. Naa non yawitagol luttuɓe ɓen. Ko anndugol kamɓe hiɓe faami ko honɗun woni politik. Ɓe henndoto ko maaro ɗoo, ɓe jaɓa ko. Kono eɓe anndi kamɓe ko honɗun ɓe waɗoyta. Yo fondo mo waalo. Maaro kon non ko honɗun ko jonniraa, ko honɗun kadi waɗiri terlen Matam, e ko honno ɓe jonniraa, hiɓe arde ɓe yeetooɓe, e ngaal ɗoo men alaa on jonnirde ko maaro fii soodugol on. Ko fii ɓay ɓe hino fondi, ɓe weelinay on, ɓe fermay magasinji maɓɓe ɗin. Menen non e ɓe, men nanngondiray ko balɗe ɗiɗi tati haray men gayni. Ko men torii on, wota on ukkito. Fii non wota on ukkito, meɗen jonnude on ɗoo ko maaro. Fii wota on yaltu yahon ɗaɓɓoyon goɗɗun e nder ɗee balɗe tati ɗe men gerdata ɗoo. Ɓe ƴetta ɗon kadi 50 000, 100 000, 150 000, dépendamment no heewira woo ka galle ɓe jonna ɓe. Ɓe inna ɗun ɗoo yahee soodon ɗin ɗi tawata hiɗon tanƴinii, ɗi waaway wonde hara ɗi bonaali ka suudu, hay si ko futtii moƴƴi non. Ñaamon ɗun ɗoo yer menen e maɓɓe men nanngondirde. Si innaama yo yaltu, yo yalte wota on yaltu dey. Ko ɗun woni ka ɓe ari ɓe hiwrii ɓe laawol. Ko non woni ka ɓe yewtiri. Kono jonnaaɓe ɓen, kono wi'iranoo non, Benja wi'i, aanaa ɓay aawaa. Aamaa non kadi ɓay no aawaa. Ɓay non no aamaa aawaa, kayru ndu aanaa. Faamee moƴƴa nde yewtere an ɗoo. Jiltitotaako e mayre. Accee ñande woote ɗen, o yi'ay ko waɗoyta kon. Mais ɗoo yo ɗen woote waɗde no mi wi'iri on non, wota on nanngu felugol hay gooto. Wota on nanngu yennugol. Ko satti ɓili woo kadi wota butiki ferme dey. Taw on fermo butikji dey. Accitee yeeyee. Sabu wonde ka ɗin fermaa ɗon woɓɓe arata bonna ɗi. Continuer ko wona e waɗeede kon no woowraa waɗireede non. Ñande woote non ɗen anndi goɗɗo udditoyta. Bimbi woote, si tawii no ɓutti immee yahon udditon. Kono taw on fermirde fii ɓay goɗɗo innii ferme yo ferme. Tanke hiɗon tanƴini sécurité mooɗon on e sécurité piiji mooɗon ɗin hewtaaka, wota on fermir ɗum butiki dey. Sabu si on fermi, e lawaɗnooɗon 2010 kon kadi waɗitoyta. Ƴoƴen, hara en waɗaali ɗum ɗon nani. Ko ɗum ɗon haray addunoo lan yewtugol ɗoo. Anndina on, si tawii ɗon mari onon kadi feere, no waɗiron ɗaɓɓon du'a, hollon wondema ko ko woni e sutaade ɗoo hinaa fii leƴƴi leƴƴi, ko en fow, kala on ko mari yo senndudu e on mo tanƴini hino hatonjini. Wonɗo woo non, woni ko pullo, woni ko sooso, woni ko maninkaajo. Hiɗen anndi nguu laamu, lanɗo ɓe o laamotoo ɓen, ko ɓe wa'iri woo o wa'ata e maɓɓe. Si ɓe wonii yurmondirɓe, ɓe wonii nunɗuɓe, ko lanɗo yurmeteeɗo nunɗuɗo wonata hoore maɓɓe. Kono si ɓe wonii aaliiɓe, ɓe wonii ɓe yurmetaake, ko lanɗo kadi mo yurmetaake aaliiɗo wonata hoore maɓɓe. Ɗun ɗon ko ko annduɗon non. Yaññee ɓerɗe mooɗon ɗen. Udditee sookeeje mooɗon ɗen. Okkitiron. Okkon on mo tawɗon kala hiɗon anndi hino hatonjini maa no hanndi e muuɗum. Hara on okkiraali mo fii ɓay hiɗon tanƴini ko yer ko o okkaa woo, o waɗi. Okkiree mo fii ɓay ɗon anndi mo tanƴinii nafay mo. Fuɗɗoroɗon non no mi wi'iri non, musiɓɓe mooɗon ɓen fii hollugol ɓee ɗaa on waɗiranaali ɓe fii soodugol ɓe. On waɗiranaali ɓe fii yawagol ɓe. On waɗiranaali ɓe fii ɓay yer ko ɓe waɗanaa woo, ɓe nantondira. O'o. Ko sadaka wonɗon e waɗude. Fii yo leydi meɗen ndin yaaru yeeso. Fii yo Alla hiwan en jawle meɗen, o hiwa kadi wonkiiji meɗen. Ko ɗum wonɗon e waɗirde. Faamee moƴƴa yewtere nden. Anndon, wota magasinji ferme dey. Wota woɓɓe kadi fele fii ɓay haray on tanƴinike ɓe jonnaama goɗɗum. Sabu hiɓe anndi ko ɓe eɓɓi kon. Hiɓe anndi kadi ko yewtaa kon. Ko faamuɓe moƴƴa. Ɗii duuɓi 10 waɗuɗi ɗoo, ɗi ƴoƴinii buy, ɗi faaminii buy. Anndaama hannde kadi ko feƴƴunoo kon ƴoƴaama. Mi alaa juutinde nde yewtere ɗoo, ko ɗum ɗoo wonnoo ko addimmi ɗoo anndintingol en. Fii ɓay ɗe balɗe heddiiɗe ɗen ɗoo, ko heddorɗen woo ko ngal ñallal juma ɗoo. Hannde non no gasa, nde ɗon ndaara oo vidéo ɗoo, eɗen mari haray welo welo njano, ko tawata naa min adotoo hollude en ɗoo, mais ko welo welo tawoowo kadi ɓurtay en haray kañum kadi semmbinde e kon ko fokkitanɗen ɗoo, sabande ma wooday ɓen tawtuɓe muraadu ndun, fii no ndu ɓurtira sellude, fii no ndu ɓurtira haray dolnude. Haray en torii Alla yo laato e hoore jam, feƴƴa kadi e hoore jam. Hara on yeggitaali, e asewe on kadi, si Alla jaɓi, wooday haray kon ko yewtuɗen ɗoo, fii ko haanaa waɗeede, yewten ko ɓuri kon, fii ɗii radiyooji e ɗii teleeji, e ɓen yimɓe tawnooɓe ɓe suuɗitike nder ton, ɓe ari ɓe tawti en e goɗɗi goo no ton, alors que ɓe anndi ko fii no ɓe fallira en. Haray on yaafoto yewtere nden nde juuti, mi torike Alla yo hawrindi en sawaab. Si tawi faljere haray waɗi nder ga, yo on anndu ko ronkuɗo, ko improvisa ɗum kadi woni ko mi waɗi ɗoo. Kono mi tawno hari ko maa mi ara mi senndoda e meɗen ɗum ɗoo, tanƴinagol haray nafa wooda e ko yalti e muuɗum. Torike Alla yo hawrinde en sawaab, yo wonu ballo meɗen, yo okkor en kutu, yo okkor en ɓantal e polgal. Amin ya Allah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.